Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ñu yơh jing Pô prŏng hloh, Pô mơyang, Pô hmâo tơlơi dưi abih bang, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua. Ñu hmâo čông atăt rĭm čô ƀing ta amăng sa thŭn rơgao. Truh kơ mơguah anai jing hrơi kơm tal klâo amăng blan 1 thŭn 2026. Ñu hmâo djă kơjăp phung sang Ơi Adai Ñu čơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk đưm dih truh kơ ƀing ta ră anai. Bơni kơ Ñu prŏng prin biă mă. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai hlak dŏ pơtăp pơhrăm ră anai. Adai Thiêu, ƀơi mơguah anai, dưi djru pơtô pơblang boh pơhiăp Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai Amon Môthê, laih kơkuh kơ ƀing tha sang yang djru bruă hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ƀing tha sang yang plei, ƀing djru bruă hlak ai, hlak krah čơđai. Kơkuh kơ ƀing pĕ bruă, ƀing hrĭ mơñi, ƀing pơčrang rup. Laih kơkuh mơ̆n kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, jing ƀing djru đaŏ ƀing ta, amăng dua klâo boh plei Breng ƀing ta. Ƀơi mơguah anai, rĭm čô ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, hăng pran jua hơđơ̆ng, hăng pran jua rơnŭk rơnua, hăng pran jua sĭt, kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, prăp met pran jua ƀing ta, anih dŏ ƀing ta hiam klă. Mông anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ƀing ta hrŏm hơbĭt adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng hră Tơlơi Adoh mrô 8. Akŏ ñu bơni hơơč Khua kâo. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, giŏng anŭn ƀing ta hmư̆ bruă bĕ, ƀing ta adoh tŏ tui jơlan 3, jơlan 4. amăng phung ƀing djru đaŏ ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta răk hrŏm hơbĭt phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, kâo kơ tha sang yang pô čih hră tal dua, ơi Đưn, pioh mơ̆ng iâu laĭ ƀŏk mơ̆ng jơnum guah anai. Ƀing ta pơkrŏp amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Ƀơi mơnit mông anai gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi bơni hơơč kơ Ih, ơ Ama. Yua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, hmâo iâu ruah mă gơmơi jing ană plei pla Ih. Hmâo yap gơmơi jing kơnung djuai Ih, Ama ah. Dưi brơi gơmơi dŏ amăng tơlơi pap drap prŏng Ih, ơ Khua Yang ơi. Ƀơi mơnit mông Ama gơmơi či nao anăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ƀơi mơnit mông anai Ama blung hloh hloh Ih pap brơi kơ pô mơ̆n hiăp pơala brơi kơ phung sang Ơi Adai Ih. Ƀơi mơnit mông anai Ama, Ih djru kơ tơlơi pơjơnum mơguah anai blung hloh hloh Ih djru kơ pô gih hơdră, Ama Mĭ Ben. Hơget gơ̆ hmâo prăp pre laih amăng hră mơar. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ pĭt ñu mơ̆n. Djru ñu rŏk tui hơdră djơ̆ klă tui Ih kiăng mơ̆n Ama. Amăng hơdră ñu anai hmâo khul pul adoh, ƀing tha hrăl, ƀing čơđai, ƀing hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ kơ Ih. Hmâo ƀing rĭ mơñi, ƀing črang rup, hmâo ƀing ană mon yua gong brŏ pơyơr đĭ kơ Ih amăng tơlơi pơjơnum mơguah anai Ama ah. Ơ Ama, mơ̆ng anŭn hmâo hơdră yom pơphan amăng boh hiăp Ih găn mơ̆ng ding kơna Ih hlăk ta pơhrăm. Rơkâo Ih yua abih bang hơdră ñu čih ñu pơkra anai kiăng ñu klă. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih pơčrang trŭn tơlơi dưi mơyang Ih amăng hơdră ñu pơkra kơ gơ̆ mơ̆n Ama ah. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo Ih djru ayŏng adơi amai gơmơi ka ƀu tŭm truh ôh amăng tơlơi pơjơnum mơguah anai. Tơdah ƀing tha rơma ruă nuă dŏ ƀơi sang ñu Ih pô nao čuă ngui pô čuh lu mơ̆n. Anai ƀing ngot hning, đa dŏ ƀơi sang gang, đa dŏ sang anŏ ñu pô, Ih nao čuă ngui kơ gơ̆ mơ̆n Ama ah. Đa dŏ pơ glai glô hmâo mơ̆n ayŏng adơi mĭ ƀu truh tŭm ôh. Ƀơi anih jơnum rŭ anih amăng huyện Ia Grai gơmơi, đa ñu lăng mơ̆n online mơguah anai Ih pô dŏ pĭt tuh anih hiam brơi abih bang hơdră gơmơi mơ̆ng blung Ama ah. Khua Yang Ơi Adai ah, sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo Ih mă đuaĭ abih bang tơlơi pơmĭn ƀu hiam gơmơi, tơdah gơmơi mơnao anăp Ih Ama ah. Ih laĭ Ih jing Yang, hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ Ih, Ih kiăng biă mă ñu gơmơi yua pran jua bơngăt, jua tơlơi hơdip gơmơi nao pơ anăp Ih hăng tơlơi năng lăp kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang ah. Rơkâo Ih mă đuaĭ abih bang tơlơi pơmĭn ƀu hiam ƀu geh ƀu găl gơmơi amăng sa hrơi kơm tơl ƀu djai jor ôh gơmơi ngă tĕč nĕč dŏ ayŏng adơi gơmơi, tơlơi pơhiăp bruă ngă tơlơi pơmĭn Ih pap brơi bĕ Ama ah. Kiăng mơnao anăp Ih hăng tơlơi rơgoh hiam yua Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam Ama ah. Kâo pơyơr jao abih bang hơdră mơ̆ng blung nao tơl abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua tơlơi mơyun hiam Ih krôp gom gang gơmơi mơ̆n mơnit mông anai Ama ah. Gơmơi pơyơr Ih abih bang pơtơngan tơlơi pap Ih Ama, gơmơi sa pơkŏp hrŏm hơbĭt. Gơmơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Khua Yang Yêsu khăp kơ ƀing ta hloh kơ abih bang. Ƀu hmâo ôh hlơi pô prŏng hloh, yom hloh hrup hăng Khua Yang Yêsu ƀing ta. Ƀing ta lăk dơ̆ng amăng hră Tơlơi Adoh mrô 39, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt. Akŏ ñu ƀu hmâo ôh kiăng mah hiam. Ƀing ta adoh abih jơlan ƀing ta ƀu pơdơi bruă ôh. Giŏng kơ ƀing ta adoh, ƀing ană bă ƀing ta, ƀing čơđai anet, čơđai prŏng, prăp met kiăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo ƀing ană bă ƀing ta, ƀing čơđai anet, čơđai prŏng, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Amăng hră tơlơi adoh triu anet mrô 139, akŏ ñu hơ̆k mơak bĕ. ƀing ta hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 8. Giŏng kơ ƀing ta đŏk pơplih nao rai hmâo tơlơi hơdră pơplih jing kơ ƀing ta, ƀing tha hrăl adoh tŏ tui ƀing ta đŏk giŏng pơplih nao rai ƀơi mơguah anai. Tha hrăl prăp met kiăng adoh tŏ tui anai. Akŏ prŏng ñu jing hlơi kơnang kơ Ơi Adai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta, kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk jơlan tŏ tui. Hlơi dŏ amăng Pô Glông Hloh kiăng kơ rơnŭk rơnua, hlơi pô dŏ gah yŭ kơ tơu Pô Kơtang Hloh. Ñu či laĭ: Ih jing Pô djru hăng Pô pơgang kâo. Ih jing Ơi Adai kâo, ƀơi Ih kâo kơnang. Sĭt biă mă yơh Ñu či wai ih huĭ kơ lê̆ amăng čơđông arăng ngă hơgŏm, laih anŭn klaih mơ̆ng tơlơi ruă duăm tơlơi djai. Ñu či gom brơi ih hăng čang Ñu, laih anŭn ih či dŏ rơnŭk rơnua gah yŭ kơ tơlơi dưi wai lăng. Tơlơi tŏng ten Ñu či jing khiơl hăng gơnam pơgang ih. Ih ƀu či huĭ kơ tơlơi huĭ hyưt amăng mlam, ƀôdah mrăm pơr amăng tah hrơi. Ih ƀu huĭ kơ djai kheng pơrai amăng mlam, ƀôdah huĭ kơ tơlơi ruă nuă či djai hlăk yang hrơi dơ̆ng ôh. 1000 čô rơbuh gah iâu ih, 1000 čô rơbuh gah hơnuă ih, samơ̆ tơlơi răm ƀu djơ̆ kơ ih ôh. Ih či wai lăng ƀuh hiư̆m ƀing sat ƀai či tŭ tơlơi phak. Yua kơ ih hmâo nao pơ Khua Yang, jing anih ih dŏ kơdŏp, Pô Glông Hloh jing anih pơgang ih. Ƀu hmâo tơlơi răm ruă hơget ôh truh kơ ih, kŏn hmâo kheng hơget nao jĕ sang ih lơi. Ơi Adai či pơđar kơ ling jang Ñu nao hrŏm ih, hăng pơgang ih amăng abih jơlan ih nao. Ñu či pi mă ih amăng tơngan gơñu, huĭ kơ tơkai ih tơneč djơ̆ boh pơtâo. Ih či rơbat nao ƀơi rơmông dŭl hăng ala tơpơ̆ng, ih či juă gơñu gah yŭ tơkai ih. Ơi Adai laĭ: Kâo či pơklaih hlơi pô khăp kơ Kâo, hăng brơi ñu dŏ rơnŭk rơnua ƀơi anih glông yua kơ ñu thâo krăn Kâo. Tơdah gơñu iâu laĭ kơ Kâo, Kâo či laĭ glaĭ kơ gơñu. Tơdah gơñu dŏ amăng tơlơi tơnap tap, Kâo či laĭ glaĭ kơ gơñu. Kâo či dŏ hrŏm hăng gơñu, Kâo či pơklaih gơñu hăng pơyom gơñu. Kâo či bơni kơ gơñu hăng tơlơi hơdip sui, sĭt biă mă Kâo či pơklaih gơñu. Ƀing ta hmâo pơđŏk laih amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 91. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi adoh, ƀing tha hrăl adoh. Ƀơi mơguah anai mrô tơlơi adoh mrô 350, akŏ ñu anăm rơngiă hĭ thŭn blan. Bơni kơ tơpul adoh hmâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ pơala. Amăng tơngan kâo ƀu hmâo mơnuih čih đôč ôh hră kiăng kơ djru iâu laĭ brơi. Mrô sa ƀing ta iâu laĭ hơdơr kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ƀing ta thâo laih dôm čô amăng adih, abih anih huyện Ia Grai ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai plei Breng. Iâu laĭ mơ̆n kơ ƀing tha sang yang, amăng anŭn tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, laih anŭn tha sang yang plei, ƀing djă bruă hlăk ai hlăk krah, laih anŭn rĭm tơpul, tơpul wai se, wai sang, pih miêt sang, tơpul hrăm, laih anŭn lu tơpul pơkŏn mơ̆n ƀing ta ăt pioh mông iâu laĭ brơi. Iâu laĭ djru kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta. Đơđa dŏ amăng tơlơi tơdu, tơlơi rơmơ̆n, tơlơi kơƀah, ƀu truh tơl rai jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ôh. Đơđa dŏ ƀơi sưng đih pĭt gơñu, đơđa dŏ ƀơi sang ia jrao, hmâo tơlơi ruă duăm. Ta hơdơr djru iâu laĭ brơi. Laih iâu laĭ mơ̆n, tơlơi jĕ giăm hloh anŭn jing sang Ơi Adai ƀing ta či pơkra glaĭ rơgong ga amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, laih anŭn anih wai se. Mông anai, ta pioh ƀiă mông mơnit hlơi pô kiăng pơrơđah đĭ tơlơi hơget thâo, tơlơi gun găn, tơdah ƀu hmâo čih ôh, ƀơi mơguah anai ƀing ta pioh ƀiă mông mơnit. Bơni kơ Ơi Adai, huai hmâo ôh, kâo kơ tha sang yang, ơi Thuyên, pioh mông iâu laĭ, pơala. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta kơdơ̆ng sang hơbĭt kâo iâu laĭ Ơi Adai. Pŭ bơni hơơč Ơi Adai, dŏ hơdip amăng adai adih. Pô hrih pơjing kơ abih bang mơnơ̆ng anŏ lŏn tơnah anai, wơ̆t ană mơnuih gơmơi ơ Khua Yang. Ih jing Yang gơmơi đaŏ, Yang brơi kơ abih bang ƀing gơmơi hơdip amăng lŏn tơnah anai ơ Khua Yang ah. Tơlơi ană mơnuih gơmơi ƀu gưt čăp Ih ôh. Tơl Ih brơi Ană Ih khăp Khua Yang Yêsu Krist trŭn tơnah anai, luă gŭ Ñu pô hrup ană mơnuih gơmơi, tơl djai ƀơi kơkal laih anŭn hơdip glaĭ. Dŏ gah hnuă kơ Ama Ih ơ Khua Yang ah. Mơguah anai, tui kâo iâu laĭ pơala brơi tơkrah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ƀuh pran jua kâo pơ̆ng tơlơi tơdu rơmơ̆n Ih pô pap brơi kâo pap abih bang ƀing đaŏ Ih. Dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai găn gao lŏm ta tơlơi gleh tơlơi tơnap tap truh kơ abih bang ƀing gơmơi. Ih pô pap abih bang ƀing đaŏ gơmơi ơ Khua Yang ah. Amăng hrơi anai jing hrơi hiam klă kơkuh pơpŭ Ih, bơni kơ Ih djru kơ tơkrah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, bơni kơ ding kơna Ih, wai lăng tơkrah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, ơi Mơsen, laih tơkrah sang anŏ kơ ñu, ama Liwơ, sang anŏ kơ ñu, laih ama Pon, sang anŏ kơ ñu. Ama abih bang ƀing gơñu git gai wai lăng čung tơkrah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, tơl hrŏm hơbĭt kơ abih bang gơñu sa pran jăn, kiăng mă bruă Ih kơtang lu hloh dơ̆ng gah anăp anai ơ Khua Yang. Ih djru mơ̆n abih bang ƀing tơpul mă bruă Ih, ƀing tang yang gơmơi, wơ̆t kăk ƀôn ngăn chi hội, dơ̆ng mơ̆ng čơđai truh kơ lăng ai lăng krah, truh kơ ƀing tha gơmơi ơ Khua Yang ah. Yua abih bang bruă, kiăng kơ abih bang sang Ơi Adai gơmơi hmâo tơlơi pơgop, hmâo rơnŏm, kiăng biă Ih soh sel ơ Khua Yang ah. Ƀuh glaĭ pran jua ană mơnuih ƀu djai ôh, pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi ƀu hiăp ña Ih pô pap abih bang ƀing mă bruă Ih, kiăng kơ hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi khăp tơdruă gơmơi ơ Khua Yang ah. Mông anai djru mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai gơmơi, hmâo lu ƀing đaŏ Ih ruă duăm, dŏ sang ia jrao adih, tăp năng dŏ sang anŏ gơ̆ pô, dŏ anăm ƀu rai gơ̆ ôh sang kơkuh pơpŭ Ih, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ƀing gơñu ơ Khua Yang ah. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, lŏm ta tơlơi ruă truh gơmơi bra bra, gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, Ih jing Yang gơmơi đaŏ, Yang brơi tơlơi hơdip abih bang ƀing gơmơi, Ih pô pap brơi gơmơi Khua Yang ah. Mông anai djru mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai gơmơi, gah anăp anai tui gơmơi hmâo pơmĭn laih, kiăng ngă glaĭ rơgong ga sang jum dar, sang kơkuh pơpŭ anai, amăng dôm mŭt, dôm thŭn gơmơi rơkâo Ih, ơ Khua Yang Ih pô ƀu laĭ glaĭ ôh. Bơni kơ Ih djru gah anăp anai kiăng abih bang ƀing akŏ pơjing tơkrah sang Ơi Adai gơmơi kiăng hmâo pơmĭn, kiăng ngă pơjing hĭ rơgong ga anai ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n tơkrah kơ abih bang ƀing mă bruă Ih, bơni kơ ñu ƀing wai se, ƀing wai sang jơnum anai, mơsĕ hmâo pơplih laih, jing ơi Mâo, jing met Saih, hmâo wai tơkrah sang kơkuh pơpŭ anai, Ih djru kơ abih bang ƀing gơñu, hiam drơi jăn, kiăng kơ wai, kiăng kơ klă, djơ̆ tui kiăng, ƀuh glaĭ rơnŭk anŭn adih, lu tơlơi gleh tơlơi tơnap tap, arăng klĕ mă gơnam tơkrah sang kơkuh pơpŭ Ih, samơ̆ abih bang tơlơi anai, kơnang Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơñu, wai lăng gơñu, djru gơñu, wơ̆t abih bang ƀing đaŏ Ih kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n, jing lu bruă gah anăp anai tui hmâo pơmĭn laih, tăng pơkra glaĭ sang kơkuh pơpŭ Ih anai, lu wơ̆t gơmơi kơkuh Ih. Samơ̆ dŏ dôm thŭn mơ̆ng anai gơmơi aka thâo ôh, jing pơjing glaĭ sang kơ anai, yua sang jơnum Plei Breng gơmơi anai, mơ̆ lu anih arăng in, arăng pơjing rai, amăng tơlơi hrăm, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, pơprŏng prŏng, krah tơñi lĕ gơmơi. Čang Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang bruă akŏ pơjing gah anăp anai, ơ Khua Yang, gơmơi ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Ih pô nao hlâo kơ abih bang ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n kơ abih bang krah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n. Lu bruă lŏn rơgao, tăp năng ka hiam ka geh ka djơ̆ ôh. Ih ƀuh pơkra brơi, pap brơi abih bang ƀing mă bruă Ih. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah ƀu djai ôh, tơlơi mĭn phara ƀu geh ƀu djơ̆ ƀơi anăp Ih, Ih pô pap brơi gơmơi Khua Yang ah. Mông anai tui kâo iâu laĭ pơala abih bang phung sang Ơi Adai Ih, amăng guah anai tăp năng ka geh ka tŭm ôh. Ih iâu laĭ pơala brơi ƀơi anăp anai kiăng kơ abih bang tơlơi gơmơi hơdip, Ih pô pap brơi gơmơi Khua Yang. Anai kâo jao abih bang ƀing đaŏ Ih, Ih dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng pơgang ƀơi rơnŭk rơnua. Kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing ta tŏ tui hơdră mơ̆ng tơlơi mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta lăk mơ̆ng hră Tơlơi Adoh mrô 132. Ƀing ta adoh, rơkâo kơ pă čô tha sang yang mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt, kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, kơ tha sang yang ơi Môthê pioh mơ̆ng iâu laĭ, pơyơr đĭ gơnam. Ơi Adai, Ama pô phŭn tơlơi hrih mơjing, phŭn pơkơ̆t tơlơi khăp, pô lăp biă mă, gơmơi bơni kơ Ih, ơ Ama. Guah anai gơmơi bơni kơ Ih, prŏng prin biă mă. Hmâo pha brơi gơmơi mlam pĭt mơdơi. Yang guah anai rai iă mơčrang hiam biă mă, Ih ba jơlan kơ ană bă Ih dưi truh ƀơi sang yang hiam klă Ih. Bơni kơ Ih mơ̆n dưi dŏ hơbĭt gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt hơdră truh mông anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Dôm bah tơlah tơlơi pơmĭn pran jua gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč ƀơi mơguah anai. Gơmơi ƀuh glaĭ gơmơi hơdip amăng lŏn tơnah anai. Gơmơi jing ană mơnuih Ih hrih mơjing. Ih bluh brơi tơlơi hơdip. Ơ Khua Yang, Ih yua angin sŏ pran, hơjan lĕ rah, laih anŭn abih bang mơnơ̆ng gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah, gơmơi thâo Ih hrih jing, Ih pha brơi ană mơnuih gơmơi tŭ mă. Ƀơi guah anai ơ Khua Yang, dôm gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, mơ̆ng pran jua, mơ̆ng tơlơi pơmĭn gơmơi kơ Ih. Mông anai ơ Khua Yang, ană bă Ih pơyơr đĭ hơget gơnam Ih hmâo pha kơ ñu wih wăng amăng sa hrơi kơm ñu rơgao. Dưi laĭ gơnam gơmơi mă bruă amăng sa thŭn Ih yua gơmơi dưi jĕk bruă ngă hmua, dưi pla phŭn kơyâo, dưi tŭ mă, ơ Khua Yang. Mông anai ană bă Ih hmâo pơyơr đĭ đa sa črăn amăng pluh, hơget gơñu hmâo ƀuh laih amăng lŏn tơnah anai gơñu hơdip, ñu thâo Ih pha brơi kơ ñu. Rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, hơơč mơyun kơ ayŏng adơi gơmơi hmâo pơyơr laih sa črăn amăng pluh kơ Ih. Ih tuh bơni hơơč mơ̆n kơ ƀing ayŏng adơi pơyơr hăng pran jua hơ̆k mơak. Tuh bơni hơơč mơ̆n kơ ƀing ayŏng adơi pơyơr tui hăng pran jua gơñu hmâo. Ơ Khua Yang, kiăng biă mă dôm gơnam gơmơi mă tŭ mơ̆ng Ih, kiăng gơmơi thâo hơdơr. Ơ Khua Yang, tơngia kơ Ih thâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, kiăng Ih hơơč mơyun brơi tơlơi hơdip gơmơi thâo krăn abih bang mơnơ̆ng anŭn lŏm kơ Ih soh sel, ơ Khua Yang. Mông anai, ơ Khua Yang, kơnang Ih mơ̆n dưi djru abih bang ayŏng adơi gơmơi dưi ñă gơnam anai tơpul tha čang yang, kiăng gơmơi thâo yua gơnam ñu djơ̆ tui hơdră Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n Khua Yang. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih dôm dram gơnam hơget gơmơi pơyơr anai kơ Ih. Ih mă tŭ yua tui hăng tơlơi Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai, gơmơi pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Dŏ tui hơdră ƀơi mơguah anai, khul tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Adoh mrô 136. Akŏ ñu brơi kơ kâo dŏ jĕ Ih. Bơni kơ tơpul adoh, kơ ƀing hlăk ai hlăk rah. Ƀơi mông anai jing mông yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta či hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai nai pơhrăm, mơ̆n, adơi Thiêu. Tlam anai, mơguah anai, rĭm čô ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta pơpŭ kơ boh pơhiăp Ơi Adai, kâo či pơđŏk brơi kơ ƀing ta pơhiăp Ơi Adai amăng hră Hêbrơ črăn 19, črăn 10, mă mơ̆ng lan 19 truh kơ lan 25. Tui anŭn, ơ adơi ayŏng, ƀing ta hmâo tơlơi khĭn dưi mŭt amăng anih rơgoh hiam hloh yua mơ̆ng drah Yêsu, mơ̆ng jơlan phrâo laih anŭn hơdip. Laih anŭn hơdip Ñu hmâo pŏk brơi laih kơ ƀing ta găn nao khăn păng kiăng laĭ găn drơi jan Ñu. Laih anŭn yua kơ ƀing ta hmâo sa čô Khua Ngă Yang prŏng wai lăng sang Ơi Adai, brơi ƀing ta nao jĕ Ơi Adai hăng pran jua tơpă sĭt, laih anŭn hăng tơlơi đaŏ kơjăp, pran jua hmâo pơrơgoh laih mơ̆ng pran jua tơpă soh sat. Drơi jan rao laih hăng ia rơgoh, brơi ƀing ta djă pioh kơjăp bĕ tơlơi pơhaih kơ tơlơi ƀing ta čang rơmang ƀu pơpư̆ mơgơi, yua kơ Pô hmâo ƀuăn laih hăng ƀing ta jing hơnơ̆ng ten. Brơi ƀing ta čang pơmĭn nao bĕ, kiăng pơtrŭt pơđĭ pran jua tơdruă ƀing ta kơ tơlơi khăp, laih anŭn kơ khul bruă hiam. Anăm lui ôh tơlơi pơjơnum, kar hăng đơđa arăng juăt ngă, samơ̆ khŏm pơtrŭt pơđur tơdruă, laih anŭn ngă tơlơi anŭn lu hloh dơ̆ng, tơdah ƀing ta ƀuh hrơi Khua Yang jĕ truh. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, đĭ pơtô pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo ƀing ta, phung sang Ơi Adai ƀing ta, đŏk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn ƀing ta, amăng jơlan 22. Ƀing ta čơdơ̆ng đŏk, laih anŭn ƀing ta đŏk hră črăn jơlan ñu. Brơi ƀing ta nao jĕ Ơi Adai hăng pran jua tơpă sĭt, anŭn hăng tơlơi đaŏ. Hmâo pơrơgoh laih mơ̆ng pran jua tơpă soh sat. Drơi jan rao laih hăng ia rơgoh. Hêbrơ črăn 10, jơlan 22. Ƀing ta sa ai hơbĭt. Haleluya, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ơi Adai, jing Pô khăp gơmơi hăng tơlơi khăp prŏng prin. Laih anŭn Ơi Adai jing Pô rơgoh hiam. Gơmơi bơni kơ Ih yua kơ mông pơphan, yom pơphan mơguah anai Ih hmâo čŏng tăt rĭm čô gơmơi truh pơ anih kơkuh pơpŭ Ih, kiăng hmâo hơdră adoh bơni, pơyơr gơnam, laih anŭn ƀơi mông anai gơmơi či hmư̆ găn boh pơhiăp Ih. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih trôč ia jâo mơ̆ng kâo, kiăng kơ kâo yua, kâo hiăp rai, ƀu tơbiă mơ̆ng kâo ôh, samơ̆ mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih jao čang ƀơi rĭm čô gơmơi. Kar kaĭ mơ̆n, amăng phung sang Ơi Adai gơmơi hlăk gơmơi dŏ hmư̆, dŏ mơ̆ng, rơkâo Ih pŏk pran jua gơmơi. Kiăng kơ ñu tŭ jum boh hiăp Ih mŭt amăng pran jua gơñu, kiăng kơ tơlơi đaŏ gơñu, gah bơngăt gơñu prŏng tui, kơjăp tui. Laih anŭn hlăk gơmơi dŏ mơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ih hmâo lu hơdră yang sat ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ñu su lu hơdră kiăng khă găn gơmơi, kiăng gơmơi ƀu dŏ rơiăt ôh, rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih hăng tơlơi dưi mă đĕ abih bang tơlơi anŭn, kiăng kơ ƀơi nao ƀơi anăp Ih hăng tơlơi rơnŏm, hăng tơlơi mơak. Kâo či pơyơr mông anai ƀơi tơngan mơyang hiam klă Ih, kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo rơkâo ƀing ta tŏ pơyơr. Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ ƀing nai pơtô pơhrăm, ƀing tha sang yang, laih anŭn kơkuh kơ abih bang met nong ayŏng adơi, bơneh wa, ơi yă ƀing ta hmâo pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ guah anai. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo bơni kơ Ơi Adai, yua kơ Ñu hmâo wai lăng klâo ayŏng adơi gơmơi găn gao amăng sa thŭn, amăng tơlơi hơdip asar đeh rơnŭk rơnua, laih anŭn amăng tơlơi bruă ngă. Gah tơlơi Ơi Adai iâu ruah gơmơi ăt rơnŭk rơnua mơ̆n, amăng tơlơi gơmơi thực tập ñu giŏng laih. Samơ̆ bơni sang Ơi Adai ƀing ta nanao tạo điều kiện brơi gơmơi hmâo cơ hội, hmâo mông găl kiăng kơ guah anai kâo kiăng dŏ dơ̆ng ƀơi anăp ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Tui amăng hră pơanăp ƀing ta črang laih, amăng hră Hêbrơ črăn 10, jơlan 12, jơlan 19 truh pơ 25. Kiăng ră nao tơlơi, kiăng kơ ƀing ta khŏm nao jĕ kơ Ơi Adai. Tui hăng hră pơhiăp ƀing ta čih akŏ, amăng akŏ anŭn brơi ƀing ta nao jĕ kơ Ơi Adai. Klih yua anŭn kâo ăt yua tui anŭn mơ̆n. Ơ ƀuh sang Ơi Adai, hlâo kơ ƀing gơmơi glaĭ thực tập anai, hlâo gơmơi glaĭ thực tập cách mơ̆ng anŭn khoảng 6 tháng. Hmâo sa čô gơyut gơmơi Yuan, ñu liên hệ hăng kâo, ñu liên hệ hăng gơyut gơmơi dua čô. Kâo ră tơlơi anai ƀu djơ̆ kâo kiăng pơih ôh, samơ̆ kâo kiăng ngă gơ̆ng jơlan glaĭ sĕt. Ñu laĭ, yua kơ Yuan ñu iâu thầy, ta iâu nai, ñu laĭ, ơ nai, ñu laĭ, huai ƀĭ, yua kơ hmâo sa boh sang Ơi Adai pơ Tây Ninh dih, kiăng kơnang ih, ñu kiăng suh duah ih, kiăng ih nao djru thực tập pơ anŭn. Laih anŭn ñu tơña gơ̆p mơi klâo arăng, dua arăng, kâo tal klâo, kơ klâo gơmơi. Gơ̆p gơmơi anŭn kơ ñu, ñu ƀu nao ôh, yua kơ ñu hmâo sang anŏ, laih anŭn amăng sang Ơi Adai kơ ñu hmâo bruă kiăng yua kơ ñu mơ̆n. Tui hăng tơlơi pơmĭn kâo, tui hăng ƀing ta jak hmư̆. Tơdang ƀing ta nao thực tập sang Ơi Adai Yuan, tơlơi thâo hluh ƀing ta ñu phát triển. Tơlơi ƀing ta hiăp Yuan ñu rơgơi tui. Hơlah ña kâo pơmĭn tui anŭn. Hơlah ña kâo pơmĭn dơ̆ng. Ôh, ñu kiăng ƀing ta nao thực tập pơ dih anai. Tơlơi kơñăm ñu, nơ̆k ai ñu čang ta djru pĕ bruă. Yua kâo jak hmư̆ tơlơi anŭn lu mơ̆n. Hơlah ña kâo pơmĭn kiăng phát triển prŏng kơjăp. Thâo hluh, hơlah ña kâo pơmĭn huĭ ñu ƀu pha ta pơtô ôh. Huĭ ñu ƀu pha ta pơtô anai anăp sang Ơi Adai ôh. Yua kơ sang Ơi Adai anŭn, sang Ơi Adai prŏng pơ Tây Ninh dih. Hmâo mục sư quản nhiệm, laih anŭn dua čô phụ tá ñu. Kâo pơmĭn lăng huĭ kâo ƀu hmâo cơ hội pơtô ôh. Tơl kâo hiăp glaĭ sang anŏ gơmơi, kâo ña amĭ ama kâo. Amĭ ama kâo ƀu brơi sluč ơt. Yua hơget, yua kơ kâo dŏ pơhrăm. Yua kơ kâo dŏ pơhrăm. Laih anŭn tui hăng ƀing ta jak hmư̆, hlăk anai pơ Tây Ninh dih. Amăng anŭn ñu hmâo cửa khẩu, ƀôdah bến xe An Sương hơget thâo. Jing anih arăng jak lừa đảo hĭ. Anih arăng pheng ƀlơr, jak čô arăng pơ Campuchia. Laih anŭn pơ Tây Ninh anŭn mơ̆n. Hmâo tơlơi đaŏ Cao Đài kơtang biă mă. Tơlơi đaŏ pơ anŭn Cao Đài ñu kơtang hloh amăng abih bang tỉnh amăng Việt Nam ƀing ta. Klih tơlơi anŭn ƀu djơ̆ ôh amĭ ama kâo ƀu brơi kâo mă bruă Ơi Adai, samơ̆ ñu kiăng kâo dŏ jĕ jăm hăng gơñu. Ñu kiăng kâo dŏ jĕ jăm hăng gơñu amăng sa thŭn thực tập anai. Hrup hăng ƀing Yuan Lao tui hăng ƀing ta thâo, amăng sa thŭn ƀing Yuan Lao ñu hmâo tơlơi pơyom hloh abih bang ñu tơlơi hơget ƀing ta thâo biă wơ̆t. Anŭn jing Tết Nguyên đán, Yuan ñu iâu Tết Nguyên đán, ƀôdah Tết âm lịch, ƀôdah Tết Tà. Tui hăng phương Tây anŭn ƀing ană Jrai ƀing ta, ta hơ̆k mơak thŭn phrâo amăng ngày 1 tháng 1 năm 2026 rơgao anai, ƀing ta hơ̆k mơak. Samơ̆ ƀing Yuan Lao ñu laĭ tơlơi anŭn jing Tết Tây ñu laĭ. Klih yua anŭn gơñu hmâo Tết Tà riêng gơñu, gơñu hmâo Tết âm lịch. Amăng hrơi Tết anŭn ană Jrai ƀing ta hưởng tui, hưởng yua mơ̆ng tơlơi Tết Yuan anŭn. Ƀing ană mơ̆n ƀing ta, ƀing amĭ ama ƀing ta hlăk anai ƀing ta hmâo, anai anih ƀing ta hrăm taih, anai anih ƀing ta bruă taih, anai anih ƀing ta nao pơđuaĭ jăm xuất ngũ ƀơi. Nơ̆k ai ñu ƀing ta pŏk hăng tơlơi hơ̆k mơak, yua kơ anai anih ƀing ta jăm glaĭ dŏ hrŏm jĕ jăm bĭt hăng ta. Kâo đaŏ sĭt tơlơi anŭn. Pơ ƀing ta sa thŭn rơgao ƀing ta hiư̆m pă. Ƀing ta nao jĕ jăm hăng Ơi Adai ƀing ta rĭm hrơi, ƀôdah hrup hăng hmâo dịp Tết anŭn, 10 hrơi, 15 hrơi, anai anih ƀing ta dŏ taih ñu glaĭ hăng ƀing ta. Čang rơmang ƀing ta ƀu djơ̆ ôh sa thŭn 10 wơ̆t ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Čang rơmang rĭm čô ƀing ta sa thŭn, samơ̆ rĭm hrơi rĭm mông ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Klih tui anŭn, mơguah anai kâo kiăng yua ƀing ta amăng akŏ anai. Tui amăng akŏ anai kâo kiăng yua ƀing ta hrŏm hơbĭt hmâo klâo mơta. Mơta sa, yua hơget ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Mơta dua, ƀing ta nao jĕ Ơi Adai hiư̆m pă. Laih anŭn mơta klâo, hnal tuč boh tŏ yua tơdang ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Ƀing ta nao mrô sa, yua hơget ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Yua hơget ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Khua Yang Yêsu ñu djai laih yua tơlơi soh ƀing ta. Ƀing ta, abih bang ƀing ta anai, kâo đaŏ sĭt ƀing ta leng kơ mă tŭ laih anăn Khua Yang Yêsu. Klih yua anŭn ƀing ta jing ană bă ñu. Tal sa, yua ƀing ta jing ană bă ñu. Yua ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Klih yua anŭn Ơi Adai ñu mă brơi Yang Bơngăt Hiam git gai pran jua ƀing ta. Yua kơ ƀing ta đaŏ kơ ñu, lŏm kơ ñu. Găn mơ̆ng tơlơi anŭn ƀing ta hmâo tơlơi dưi kiăng iâu Ơi Adai ƀing ta jing Ama ƀing ta. Ƀing ta dŏ jĕ giăm Ơi Adai yua ƀing ta jing ană ñu. Mrô sa tui anŭn. Tŏ tui mrô dua, yua hơget ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Yua ƀing ta kiăng kơnang Ơi Adai čông tăt pơčrang tơlơi hơdip ƀing ta. Mrô dua, kiăng Ơi Adai čông tăt tơlơi hơdip ƀing ta. Tui ƀing ta thâo đưm dih ană Israel, ñu dŏ pơ čar Êjip dih khoảng 430 năm. Đang ñu 430 thŭn. Kơ ñu mơ̆ng anŭn bưp tơlơi hơ̆k mơak hmâo. Samơ̆ hnal tuč hlâo kơ ñu dơ̆ng xuất khỏi Ai Cập anŭn, čar Êjip anŭn, kơ ñu hmâo bưp tơlơi tơnap biă mă yua ngă hlŭn. Ngă hlŭn laih anŭn kơ ñu đuaĭ mơ̆ng čar anŭn, Ơi Adai pơklaih kơ ñu. Ƀing ta lăng amăng hră Tơbiă, amăng črăn 13, jơlan 20 truh pơ 22. Anai kiăng laĭ kơ ană Israel hlăk kơ ñu dŏ pơ tơdron har. Kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră Xuất Ê-díp-tô Ký, Jrai ƀing ta laĭ Tơbiă, črăn 13, jơlan 20 truh pơ 22. Kâo đŏk brơi ƀing ta tui anai. Giŏng gơñu đuaĭ mơ̆ng Sukôt, gơñu jưh amăng Êtham, jĕ hăng tơdron har. Yêhôwa nao hlâo kơ ană plei pla. Tơhrơi ñu dŏ amăng sa ƀĕ tơmeh gơnam kiăng kơ ba jơlan. Tơdang mlam ñu dŏ amăng sa ƀĕ tơmeh apui kiăng pơčrang jơlan gơñu. Yua mơ̆ng anŭn gơñu dưi rơbat amăng tơhrơi wơ̆t hăng mlam. Tơmeh gơnam amăng tơhrơi, tơmeh apui amăng mlam ƀu taih ôh mơ̆ng ană plei pla. Hlăk ană Israel ñu đuaĭ mơ̆ng čar Êjip, gơñu ƀu đuaĭ hơjăn gơñu ôh. Gơñu kơnang Ơi Adai gŏm krôp gơñu. Ñu kơnang Ơi Adai čông tăt gơñu. Yua hơget hmâo tơmeh gơnam laih anŭn tơmeh apui amăng klei. Anai jing tơmeh gơnam. Tui ƀing ta glơ̆ng nơ̆k ai ñu sul ul. Hrup ƀing ta thâo nơ̆k ai ñu khí hậu thời tiết amăng Gia Lai ƀing ta ñu mơak kơ, ñu pơđam, ñu ak. Samơ̆ khí hậu pơ Sài Gòn dih có thể nhiệt độ nóng nhất ñu có thể lên tới 40 độ ih. Pơ čar Israel anai. Pơ sa mạc tơ̆ng tui ƀing ta ƀuh hrup kơ sa mạc ih, kơ čuah. Nơ̆k ai ñu iă biă mă đah hrơi. Pơ čar Việt Nam ƀing ta ñu iă tŏ mơ̆n, ñu hmâo ayô, ñu hmâo gŭ ia, ñu hmâo kơyâo pơtâo. Samơ̆ pơ tơdron har dih, tui ƀing ta ƀuh, ñu ƀu hmâo hơget ôh. Ñu ƀu hmâo kơyâo pơtâo ôh, ñu ƀu hmâo ia ôh, klih yua anŭn iă biă mă. Tơdang ƀu hmâo ôh sul ul gŏm găn lĕ hrơi anŭn. Nơ̆k ai ñu ană plei pla Israel či djai hĭ. Anŭn ƀing ta ră kơ đah hrơi. Pơ lăm mơ̆t dơ̆ng. Pơ čar anŭn ñu đặc biệt ñu khắc nghiệt tui anai. Đah hrơi ñu ơ̆t biă mă, samơ̆ lăm mơ̆t ñu, pap ñai đah hrơi ñu iă biă mă, samơ̆ lăm mơ̆t ñu ơ̆t. Lăm mơ̆t ñu ơ̆t, tơdang ƀing ta lăng amăng thời tiết pơ Israel hlăk anai anai. Lăm mơ̆t ñu có thể xuống tới 5 độ, lăm mơ̆t ñu tui anŭn. Klih yua anŭn, Ơi Adai ñu hmâo tơlơi wai lăng čem rong ană Israel, ñu hmâo tơlơi čông tăt ană Israel. Mơ̆ng đah hrơi tơlơi iă yŏng ƀu pha ôh, gơñu tŭ tơlơi iă. Čang gơñu dŏ nanao đah ơr. Lăm mơ̆t hmâo tơlơi ơ̆t ơ̆t, Ơi Adai ăt wai lăng gơñu mơ̆n. Gơñu nao pơpă, ăt apui anai ăt đĕ hrŏm gơñu mơ̆n. Kiăng gơñu hmâo tơlơi pơđao nanao. Klih yua tơlơi anŭn. Klih tui anŭn, ta ƀuh glaĭ tơdang ƀing ta nao jĕ hăng Ơi Adai. Tơdang ƀing ta dŏ ataih hăng Ơi Adai. Kiăng laĭ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi čŏng tăt Ơi Adai. Mơ̆ng biă mă ƀing ta či yak rơbat tui tơlơi rơgơi ta glơ̆ng lăng ta pô. Tui hăng ƀing ta lĕ ta čăk hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ta khĭn čuh duah tơlơi rơnŭk rơnua ta pô. Ta hơĭn ta pô hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ta hơĭn ta hmâo tơlơi rơgơi hloh kơ Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ñu rơgơi hloh ƀing ta, ñu nao hlâo ƀing ta. Kơnơ̆ng nao jĕ Ơi Adai đôč ñu mă čŏng tăt ƀing ta. Klih yua anŭn ƀing ta nao jĕ ñu, kiăng kơ ñu wai lăng tơlơi hơdip ƀing ta. Hrup hăng ană Israel đưm dih. Ơi Adai ƀu pha ôh kơ ñu tơwa. Ơi Adai ƀu pha ôh kơ ñu ơl ia. Yua Ơi Adai čŏng tăt kơ ñu blung hlâo, yua kơ ñu nao jĕ Ơi Adai. Anŭn jing mơta sa. Klih anŭn kâo kiăng ƀing ta anăm ôh ƀing ta dŏ ataih hăng Khua Yang ƀing ta. Samơ̆ kâo kiăng thŭn phrâo anai ƀing ta nanao dŏ jĕ hăng Khua Yang ƀing ta. Kiăng kơ nanao ñu čŏng tăt pơčrang tơlơi hơdip ƀing ta, wai lăng tơlơi hơdip ƀing ta amăng thŭn phrâo anai. Tŏ tui ta nao tơlơi tơña mrô dua. Ƀing ta nao jĕ Ơi Adai hiư̆m pă? Ƀing ta nao jĕ Ơi Adai hiư̆m pă? Năng ai ñu bơyan anai jăm truh, bơyan pơdŏ pơh hĭ. Jăm truh bơyan pơdŏ pơh. Amăng ƀing ta anai hmâo ƀu hlơi hlâo ñu dơ̆ng nao arăng pơdŏ, mơguah ñu jĕ, mơguah ñu nao mă bruă, hlŭ hlĭng biă mă. Samơ̆ tơl ñu nao arăng pơdŏ, ñu ƀu plih ôh ƀơi ao ñu. Ñu nao lŭt lăt, ñu nao hnhoi, hlŭ gĭ krĭng tŏ mơ̆n, arăng ƀâo tŏ mơ̆n. Hmâo ƀu tơlơi anŭn? Kâo ră sĭt năng ai ñu 99% năng ai ñu ƀu hmâo tơlơi anŭn ôh hĭ. Yua kơ anih arăng pơdŏ jing anih arăng hơ̆k mơak, tơlơi pơgop dua čô jing ha sa. Anih pơdŏ jing anih arăng agaih gong, klih yua anŭn kâo ră sĭt ƀu hmâo hlơi ôh ñu kiăng nao pơ anih anŭn hăng tơlơi krĭ krĭng. Yua kơ tơdang ƀing ta, drơi jăn ƀing ta krĭ, hŭ hang, hlŭ hlĭng, ƀâo ăl ih. Năng ai ñu kâo ră sĭt ƀing ta, mông anŭn ƀing ta hmâo tơlơi slow, ƀing ta có cảm giác ngại ngùng ih. Ƀing ta hmâo tơlơi slow mlâo, ƀing ta ƀu kiăng ôh arăng ƀuh tơlơi krĭ krĭng ƀing ta, ƀu kiăng ôh arăng ƀuh tơlơi krĭ krĭng ƀing ta. Tơlơi anai hơget kiăng laĭ? Tơlơi anai hơget kiăng laĭ? Ơi Adai ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta, ƀing ta hơdip soh sat tŏ mơ̆n. Djơ̆ ƀu? Ƀing ta hơdip soh sat tŏ mơ̆n. Samơ̆ tơdơi mơ̆ng ƀing ta mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu ƀing ta, Ơi Adai ñu pơplih ƀing ta phrâo laih. Klih tui anŭn ƀing ta nao jĕ Ơi Adai blung hlâo ƀing ta khŏm hmâo tơlơi pơplih phrâo. Ƀing ta khŏm hmâo tơlơi pơplih phrâo. Kâo tơkiăng ră tơlơi anai ƀu djơ̆ ôh ƀing ta krĭ krĭng ƀing ta ƀu thâo nao jĕ jăm Ơi Adai, ƀu thâo hiăp bĭt hăng Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi krĭ krĭng anai kiăng ră kơ tơlơi soh sat, tơlơi hơƀak tơdrak, tơlơi hơdip ƀing ta. Klih yua anŭn ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, ƀing ta khŏm rao rơgoh abih bang tơlơi soh anŭn. Ƀing ta rao tơlơi soh anŭn găn mơ̆ng tơlơi hơget? Găn mơ̆ng drah Khua Yang Yêsu. Kiăng pran jua ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai ƀing nanao hăng pran jua tơpă sĭt. Yua kơ kâo ră sĭt ƀu hmâo hlơi ôh nao jĕ Ơi Adai, tơlơi hơdip ñu ƀu hmâo pơplih ôh. Tơdang ƀing ta nao jĕ Ơi Adai, samơ̆ tơlơi hơdip ƀing ta aka hmâo pơplih. Ƀing ta khŏm lăng glaĭ hŏ. Čang mă ƀing ta lăng glaĭ ƀing ta hăng Ơi Adai hiư̆m pă. Năng lăp kơ tơlơi Ơi Adai ñu wai lăng ƀing ta. Ƀing ta nao jĕ Ơi Adai hiư̆m pă, tơlơi laĭ glaĭ mrô dua dơ̆ng. Hăng tơlơi đaŏ kơnang kơjăp kơ Ơi Adai. Hăng tơlơi đaŏ kơnang kơjăp kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi anai kâo kiăng ră ƀing ta amăng sa tơlơi pơhmô. Ƀu djơ̆ sa tơlơi pơhmô, sa tơlơi ră ruai đưm dih. Ƀing ta amăng jơlan anai, amăng tơlơi ră ruai anai hlâo rai klâo thŭn anăm dih. Kâo nao plei čuah, kâo ră ruai tơlơi anai biă mă. Kâo ră ruai tơlơi anai laih sĕt, ha sĕt. Ƀing ta lăng amăng hră Yôp. Ƀing ta lăng amăng hră Yôp. Ƀing ta ƀuh ơi Yôp ñu hiư̆m pă. Ơi Yôp jing sa čô huĭ pŭ Ơi Adai hăng pran jua tơpă sĭt biă mă. Samơ̆ hmâo sa hrơi, hmâo sa hrơi, kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră Yôp, črăn 1, jơlan 6. Hmâo sa hrơi ƀing ling jang Ơi Adai nao pơdah gơñu pô ƀơi anăp Yêhôwa. Ƀơi mông anŭn yang sat ăt tơ nao mơ̆n. Amăng hră Yuan ñu laĭ cuộc họp trên trời ñu laĭ tui anŭn. Hmâo sa hrơi ƀing yang bơngăt hiam, ƀing ling jang Ơi Adai ñu nao pơdah ƀô̆ mơta ñu ƀơi anăp Ơi Adai. Ăt ling, ăt yang sat tơ nao mơ̆n. Laih anŭn Khua Yang, laih anŭn Ơi Adai tơña yang sat: Pơpă ih nao? Ñu laĭ: Kâo dêh đĭ rơyô pơ anai pơ adih. Kâo dêh đĭ rơyô pơ anai pơ adih. Anŭn kiăng ƀing ta thâo yang sat ñu ƀu dŏ hơbŏh anŏk ôh. Yang sat ñu dêh dŏ lu djŏp djang anih mơ̆n. Tơl Ơi Adai pơĭ nao ñu ơi Yôp. Ơi Adai laĭ: Ih ƀuh ƀĭ ană kâo ơi Yôp anŭn. Ñu huĭ pŭ kâo tơpă biă mă. Ñu huĭ pŭ kâo kơjăp biă mă. Samơ̆ yang sat lĕ, ñu huĭ pŭ ih yua ih pha ñu có được sự thịnh vượng, tơlơi pơdrŏng sah ih. Ñu laĭ yua ih pha ñu tơlơi pơdrŏng sah. Ơi Adai lĕ, laih anŭn dua ñu hmâo tơlơi pơlong lăng. Dua ñu hmâo tơlơi pơlong lăng. Ơi Adai tŭ ư brơi yang sat nao plư plĕč, nao ngơr drơi jăn, nao ngơr sang anŏ ơi Yôp. Laih anŭn hmâo kơnơ̆ng sa hrơi, hlô bơnơ̆ng ñu hàng ngàn, hàng chục ngàn, hlô bơnơ̆ng kơ ñu djai abih. Anai anih ñu djai abih. Anai anih ñu djai abih, samơ̆ ơi Yôp ñu hiăp sat kơ Ơi Adai ƀĭ. Ơi Yôp ñu nanao dŏ ñă kơjăp đôč tơlơi đaŏ kơnang hĭn kơ Ơi Adai. Laih anŭn tơlơi lông lăng tal dua dơ̆ng, yang sat ñu ka tŭ ôh, ñu ka tŭ ôh. Ñu laĭ yua kâo ka ngơr drơi jăn ñu đôč ĕt. Yua kơ ñu ka tŭ tơlơi ruă ĕt, ñu ka hiăp sat ih. Laih anŭn Ơi Adai tŭ ư dơ̆ng, samơ̆ ƀu brơi ôh ñu mă lĕ tơlơi hơdip ơi Yôp. Tơl ƀing ta, tơl ơi Yôp ñu bưp tơlơi ruă tui anai. Ƀing ta lăng amăng hră Yôp čih kơ lu tơlơi năng amăng anai. Ơi Yôp ñu hmâo tơlơi ruă mơ̆ng đưm dih truh pơ rơnŭk ơi Yôp anŭn. Arăng ka hmâo ƀuh ôh tơlơi ruă tui anŭn. Boh hiăp Ơi Adai lĕ tơlơi ruă ñu anŭn mơ̆ng kơđôl tơkai ñu anŭn truh pơ akŏ ñu. Amăng hră Yôp črăn 2 jơlan 7. Laih anŭn tơlơi ruă ñu anai hrup hăng tơlơi pơđung, hrup hăng tơlơi pơđung mơ̆n. Laih anŭn kơtăl mơ̆n. Tơdang ƀing ta pơđung kơtăl mơ̆n, hiư̆m ƀing ta dơ̆ng kač ih. Laih anŭn kơlĭ ñu tăm abih. Kơlĭ ñu tăm abih. Tơl lơmơt ơi Yôp pĭt. Ơi Yôp pĭt. Ơi Yôp pĭt, ƀu thâo pĭt ôh. Ngay cả giấc mơ kơ ñu, dŏ hơnơ̆ng bưp amăng tơlơi ruă đôč. Yua kơ tơlơi ruă ăl, yang sat ngă brơi drơi jăn ñu anŭn. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn, ơi Yôp ñu nanao đaŏ kơjăp, nanao đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Anŭn kiăng ră kơ ơi Yôp đưm dih. Lu wơ̆t hmâo ƀing ta hmâo tơlơi pơpư̆, Yuan laĭ chuyển lay, pơpư̆ pran jua ƀing ta. Yua kơ rơnŭk ƀing ta bưp hlăk anai, hmâo lu kơlih yua, hmâo lu lý do ngă brơi ƀing ta tơlơi anai tơlơi adih, bưp lu mơta tơlơi ngă lĕ tơlơi đaŏ ƀơi ƀing ta, ƀơi anăp Ơi Adai ñu ƀu kơjăp dơ̆ng tah. Hmâo ƀĭ phung sang Ơi Adai? Năng ai ñu abih bang ƀing ta anai, năng ai ñu hmâo soh sel. Năng ai ñu hmâo soh sel. Samơ̆ boh hiăp Ơi Adai laĭ kiăng ƀing ta khŏm đaŏ kơjăp kơ ñu. Khŏm kơnang kơjăp kơ ñu, anăm pơpư̆ ôh, anăm đing ôh tơlơi khăp Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai ƀing ta jing pô hơnơ̆ng ten. Yuan laĭ Ngài là Đấng thành tín. Ngài là Đấng thành tín. Ñu či djru abih bang ƀing ta, ñu ƀu brơi ƀing ta tŭ đôč ôh dôm tơlơi anŭn. Čang rơmang rĭm čô ƀing ta, ƀing nao jĕ Ơi Adai ƀing ta khŏm hmâo tơlơi hơdip pơplih phrâo. Laih anŭn tơlơi đaŏ ƀing ta khŏm kơnang kơjăp hơjăn Ơi Adai đôč. Tui anŭn. Hnal tuč ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Kết quả ƀing ta đến gần Chúa hiư̆m pă? Yuan laĭ tui anŭn. Nao jĕ Ơi Adai ƀing ta hmâo boh tŭ yua hơget? Nao jĕ Ơi Adai ƀing ta hmâo boh tŭ yua hơget? Nao sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta hmâo boh tŭ yua hơget? Kâo mơak biă mă, kâo mơak biă mă amăng boh hiăp ơi Dawid amăng hră Pơrơtưh, pap ñai amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 122, jơlan 1. Ñu laĭ kâo hơ̆k mơak biă mă tơdang hmâo arăng ră hăng kâo, brơi ƀing ta nao sang jơnum kơkuh pơpŭ. Bơ ƀing ta, tơdang ƀing ta dŏ ñim kơphê thâo, truh pơ mông ƀing ta jăm jơnum ƀơi. Hmâo dua čô gơyut ñu hiăp hăng ƀing ta. Ñu lĕ sa čô gơyut ñu hiăp hăng ƀing ta. Ñu lĕ, ơ, ñu lĕ jăm truh mông jơnum boih. Ƀơi mông anai ƀing ta glaĭ nah, ƀing ta nao jơnum pul hlăk ai, ƀôdah jơnum tha. Samơ̆ hmâo gơyut sa čô ñu lĕ, ơ, ñu lĕ kar anai boih, năng ai ñu ƀu hmâo tơ̆ng tah. Ta wăng hrơi anai huai ôh. Ƀing ta pơmĭn lăng hiư̆m pă. Ƀing ta pơmĭn lăng tơlơi anŭn hlơi hiam. Kâo đŏk sĭt ƀing ta leng kơ ruah sa čô tal sa anŭn. Sa čô tal sa anŭn. Tơdang ƀing ta nao ƀơi sang jơnum kâo đŏk sĭt ƀing ta. Tơdang ƀing ta nao jĕ Ơi Adai kâo đŏk sĭt ƀing ta či hmâo tơlơi khăp kơ tơdruă ƀing ta lu hloh dơ̆ng. Kâo đŏk sĭt ƀing ta či hmâo tơlơi khăp kơ tơdruă ƀing ta lu hloh dơ̆ng. Ƀing ta lăng amăng hră Hêbrơ anai mơ̆n, črăn 10, jơlan 24. Kâo đŏk brơi ƀing ta. Brơi ƀing ta kơčăng pơmĭn nao bĕ kiăng kơ pơtrŭt pơđĭ pran jua tơdruă ƀing ta kơ tơlơi khăp laih anŭn kơ khul bruă hiam. Yuan lĕ, ñu kiăng ƀing ta phải biết coi sóc nhau. Pơhiăp Yuan lĕ coi sóc nhau. Samơ̆ bản dịch Jrai ƀing ta lĕ, brơi ƀing ta kơčăng pơmĭn nao bĕ gơyut gơyâo ƀing ta. Kiăng ƀing ta pơmĭn nao gơyut gơyâo ƀing ta. Anŭn jing bruă ƀing ta khŏm ngă, kiăng kơ pơtrŭt nao rai amăng ayŏng adơi ƀing đaŏ, phung ƀing đaŏ ƀing ta amăng phung sang Ơi Adai, tơlơi khăp Ơi Adai. Tơdang hlơi ñu hmâo pran jua ñu dơ̆ng tơdu boih. Ñu hmâo pran jua ñu dơ̆ng alah jơnum boih. Čang rơmang biă mă ƀơi mông anŭn ƀing ta nao tĕng pơ sang ñu. Ƀôdah ƀing hlăk ai, anai hlăk ai, ƀôdah ƀing tha, ƀing ta nao čuă ngui ñu, nao pơtrŭt pơđur ñu. Kiăng ƀu hmâo hlơi ôh kơtŭn gah bơngăt ñu, gah tơlơi đaŏ ñu, tơlơi khăp kơ Ơi Adai. Kơlih yua anŭn, boh tŭ yua mrô sa, ƀing ta, tơdang ƀing ta nao jĕ Ơi Adai, boh tŭ yua mrô sa, ƀing ta či hmâo tơlơi khăp kơ tơdruă ƀing ta lu hloh dơ̆ng. Mơ̆ng tơlơi khăp ta hmâo tơlơi pơgop djru nao rai, kiăng djru nao rai, kiăng pơalum nao rai, kiăng pơđĭ ai nao rai tơdruă ƀing ta. Kiăng kơ tơlơi đaŏ ƀing ta prŏng kơjăp đĭ tui lu hloh dơ̆ng. Boh tŭ yua mrô dua dơ̆ng. Tơdang ƀing ta nao jĕ Ơi Adai, pran jua ƀing ta či khăp kơ Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Pran jua ƀing ta či khăp kơ Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Hlăk ƀing ta dŏ čơđai, hlăk ƀing ta phrâo đaŏ, phrâo wơ̆t glaĭ. Năng ai ñu hơi đôč, ƀing anŭn ñu mưn găn tơlơi khăp Ơi Adai prŏng prin dŏ mă. Samơ̆ ƀing met nong ayŏng adơi ƀing ta, ƀing neh wa ơi yă ƀing ta, ñu đaŏ lu thŭn laih. Kâo đŏk sĭt gơñu mưn rơđah rơđong biă mă. Kâo đŏk sĭt gơñu kinh nghiệm được tình yêu thương của Đức Chúa Trời ñu lớn là dường nào ih. Kâo đŏk sĭt tơlơi anŭn. Tơdang ƀing ta, boh tŭ yua ƀing ta nao jĕ Ơi Adai anŭn, ƀing ta či hmâo tơlơi khăp kơ Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Găn mơ̆ng tơlơi ƀing ta đŏk hră boh pơhiăp Ơi Adai. Găn mơ̆ng tơlơi ƀing ta pioh mông iâu laĭ riêng tư cá nhân ƀing ta hăng Ơi Adai. Găn mơ̆ng tơlơi ƀing ta nao pioh tơlơi jơnum khul hlăk ai, ƀôdah điểm nhóm nhỏ, nhóm nhỏ. Tơlơi anŭn kiăng ră kơ tơlơi khăp ƀing ta pơrơđah hăng Ơi Adai. Tơdang ƀing ta nao jĕ Ơi Adai, kâo đŏk sĭt ƀing ta hmâo tơlơi khăp kơ Ơi Adai ƀing ta lu hloh dơ̆ng. Boh tŭ yua hnal tuč. Tơdang ƀing ta dŏ jĕ jăm hăng Ơi Adai. Tui hăng ƀing ta pơmĭn lăng tơlơi hơget ñu yom hloh abih bang tơdang ƀing ta dŏ jĕ jăm hăng Ơi Adai. Kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră Yut, črăn 1, jơlan 21. Răng bĕ ƀing gih pô amăng tơlơi khăp Ơi Adai. Dŏ tơguan bĕ tơlơi pap drap Khua Yang ƀing ta, jing Khua Yang Yêsu Krist, kiăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Boh tŭ yua tal klâo, laih anŭn jing hnal tuč guah anai, tơdang ƀing ta dŏ jĕ jăm Ơi Adai. Anŭn ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai, ƀing ta mă tŭ prĭ mơ̆ng Khua Yang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta jing ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Blung hlâo ta hmâo hơget amăng sang Ơi Adai, ơ phung sang Ơi Adai? Blung hlâo ƀing ta khŏm hmâo hơget wơ̆t? Ƀing ayŏng amai adơi ƀing ta, hlăk ƀing ta hmâo hơdră ră ruai tơlơi phrâo hiam. Ƀing ka đaŏ ñu đĭ pơ anăp ƀing tha, ƀing ding kơna Ơi Adai ñu iâu laĭ brơi. Laih anŭn tơdơi mơ̆ng anŭn hơget wơ̆t? Tơdơi mơ̆ng anŭn sang Ơi Adai čih anăn pô anŭn. Sang Ơi Adai čih anăn pô anŭn. Tơdang rĭm čô ƀing ta anai hmâo anăn amăng sang Ơi Adai, ñu yom biă mă. Laih anŭn kâo đaŏ sĭt abih bang ƀing ta anai leng kơ hmâo laih anăn ƀing ta amăng sang Ơi Adai. Plei Breng 1, Breng 2, Breng 3 ƀing ta. Samơ̆ tơlơi anŭn ka yom ƀăng ƀing ta hmâo anăn, ƀing ta amăng dêh čar pơtao tơlơi hơdip Ơi Adai ôh. Kiăng kơ ră kơ pơplih hiam Ơi Adai, anŭn jing tơlơi hiam, tơlơi yom hloh kơ ƀing ta. Ơ phung sang Ơi Adai, rơnŭk hnal tuč anai, tui hăng ƀing ta ƀuh lu tơlơi truh brơi ană mơnuih ƀing ta. Hlâo đơ̆m dih ƀing ta ƀu glơ̆ng lăng ôh tơlơi truh anŭn truh pơ ană Jrai ƀing ta. Hrup hăng arăng bắt cóc, arăng lừa đảo, arăng pheng ƀlơr online, lừa đảo online trực tuyến. Mă ană Jrai ƀing ta, ba nao pơ Kampuchia. Ƀing ta ƀu ƀuh ôh tơlơi anŭn. Samơ̆ dua klâo thŭn mơ̆ng anai ƀing ta ƀuh hiư̆m pă. Lu biă mă tơlơi truh amăng lŏn tơnah ƀing ta hlăk anai. Djŏp djang anih, djŏp djang lŏn tơnah hmâo tơlơi pơblah. Hlâo mơ̆ng anai ƀing ta hmư̆ Tổng thống Trump, Tổng thống Trump čar Mi dih ñu nao mă Tổng thống čar Venezuela. Hlâo dơ̆ng ƀing ta hlâo hmư̆ arăng ră dơ̆ng. Tổng thống Trump anŭn ñu kiăng nao pơblah čar Iran mơ̆n. Laih anŭn dŏ hmâo lu čar dŏ pơblah hlăk anai. Ta ƀuh glaĭ. Lu tơlơi truh biă mă rơnŭk ƀing ta hlăk anai. Laih anŭn čĭ čăm ană Jrai ƀing ta anai dơ̆ng hiư̆m pă weh. Anŭn xì ke ma túy kơtang biă mă amăng sa ia dơr ƀing ta anai. Xì ke ma túy kơtang biă mă amăng ta anai. Tui hăng ngui hrŏm hăng ƀing tha sang yang plơi pô mơi, gơñu ră, gơñu lĕ tui hăng arăng pơthâo amăng sa ƀing ta anai. Amăng sa boh plơi đôč, kơ ƀu ră abih plơi hŏ. Anai jing kơnơ̆ng sa boh plơi đôč, samơ̆ hmâo 40 čô yua xì ke ma túy. Tơdang ƀing ta pơƀut glaĭ pluh dôm, 12, 13 boh plơi amăng sa ƀing ta anai. Năng ai dôm tuh mơnuih yua xì ke ma túy. Kơlih tui anŭn ta ƀuh glaĭ lu kơ ƀing ka đaŏ amăng anŭn. Năng ai ñu hmâo ƀing ka đaŏ, hmâo ƀing đaŏ samơ̆ dŏ ataih hăng Ơi Adai ƀing ta. Tơlơi anai kiăng laĭ kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta dŏ ataih hăng Ơi Adai ƀing ta, mơ̆n biă mă ƀing ta tŭ tơlơi răm rơngiă đôč đač. Hrup hăng tơlơi adoh ƀing hlăk ai anăm tơlơi ñu hiăp tui anai. Tơlơi adoh ƀing ta mrô 136 anăm tơlơi tui anai. Yua kơ yang sat ñu yua hơdră, lu hơdră ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng git gai, kiăng ƀing ta đuaĭ tui ñu. Lu tơlơi răm rai hlăk anai, lu ƀing mơnuih kiăng ngă sat ƀing ta. Lu ƀing mơnuih kiăng ngă sat ƀing ta, hrup hăng ană anih ƀing ta anăm tơlơi. Lu ƀing gơyut ñu kiăng plư plĕč kơ ñu, kiăng ngă sat kơ ñu. Čang rơmang rĭm čô ƀing ta, nanao hiăp hăng Ơi Adai. Ơ Ơi Adai ah. Kâo đaŏ kơ Ih biă mă. Kâo khăp kơ Ih nanao. Rơkâo Ih pi bĕ kâo ƀơi tơngan Ih. Rơkâo Ih djă bĕ kâo ƀơi tơngan Ih, ƀơi tơu dưi mơyang Ih. Yuan là dưới cái bóng, dưới bóng toàn năng của Ngài. Ơ ƀing sang Ơi Adai, rơnŭk hnal tuč anai, rơkâo Ơi Adai djru abih bang rĭm čô ƀing ta amăng jơlan tơlơi đaŏ ƀing ta, wơ̆t tơdah ƀing ta ƀuh, ƀing ta thâo, ƀu mơñum ôh, ƀu mơñum ôh. Samơ̆ rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta, nanao kiăng ƀing ta nao jĕ hăng Ơi Adai, nanao kiăng kơ Ơi Adai čông tăt ƀing ta, kiăng ƀing ta rơbat tui jơlan Ñu pơčrang brơi ƀing ta. Kiăng kơ hnal tuč anai abih bang ƀing ta leng kơ kơtŭ, leng kơ tŭ gơnam prŏng, pri prŏng, tơlơi mơyŭn prŏng, anŭn kiăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆ng Ñu. Rơkâo Ơi Adai djru abih bang rĭm čô ƀing ta amăng thŭn phrâo anai. Sa thŭn rơgao tơlơi hơget ngă brơi ƀing ta khă găn nao ƀơi anăp Ơi Adai. Čang rơmang thŭn phrâo anai ƀing ta pơtrŭt nao rai tơdruă ƀing ta, hiăp nao rai tơdruă ƀing ta. Brơi ƀing ta nao sang jơnum, kiăng ƀing ta dŏ jĕ giăm Ơi Adai, kiăng ƀing ta huĭ pŭ kơ Ơi Adai hloh hloh, hnal tuč kiăng ƀing ta mă tŭ pri gơnam tơlơi hơdip hlŏng lar hăng Ơi Adai amăng sa hrơi tơdơi. Bơni kơ abih bang. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta sa tơlơi yom pơphan biă mă. Ƀơi mơguah anai anŭn jing akŏ phŭn ñu brơi ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Mrô sa prŏng, yua hơget ƀing ta nao jĕ Ơi Adai. Mrô dua ƀing ta nao jĕ Ơi Adai hiư̆m pă. Mrô klâo nao jĕ Ơi Adai hmâo tơlơi tŭ yua hơget. Lŏm ta tơlơi pơđĭ ai prŏng prin yom pơphan biă mă ƀơi mơguah anai ta hmâo hmư̆ găn laih lu. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt, kâo kơ ta sang yang mă lưng đĭ rai pơ anŭn pioh mơ̆ng iâu laĭ tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt. Ơ Adai Khua Yang, bơni kơ Ih, tơlơi khăp pap Ih prŏng prin, hmâo hrŏm hơbĭt hăng kâo, laih anŭn abih bang sang Ơi Adai gơmơi guah anai, gơmơi hơ̆k mơak Ih pha brơi gơmơi tơlơi suaih pral rơnŭk rơnua, laih anŭn gơmơi dưi hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ih găn mơ̆ng anai amôn gơmơi pô gơmơi, amăng hră Hêbrơ črăn 10, lăn 19, lăn 25. Akŏ ñu gơmơi hrăm brơi ƀing gơmơi nao jĕ Ih. Ơ Khua Yang, nanao tơlơi hơdip gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, ƀôdah gơmơi jing ană bă Ih, gơmơi jing phung ƀing đaŏ Ih. Nanao gơmơi tơdu, gơmơi rơmơ̆n, gơmơi soh, yua kơ tơlơi hơdip lŏn tơnah, yua kơ gơnam lŏn tơnah, yua kơ tơlơi hơ̆k hiong lŏn tơnah, ngă kơ gơmơi ƀu anăm dŏ jĕ Ih ôh. Anŭn yơh čang rơmang Ih djru kâo rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi dŏ jĕ Ih. Yua hơget gơmơi khŏm dŏ jĕ Ih? Anŭn yơh yua gơmơi jing ană bă Ih. Ih ruah mă, Ih blơi mă gơmơi. Gơmơi hăng Ih, ơ Ơi Adai, hmâo pơnăng păng ƀu thâo nao rai ôh. Čơdơ̆ng mơ̆ng Yang Yêsu Krist trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, Ñu ba nao gơmơi nao glaĭ hăng Ih, găn mơ̆ng tơlơi kơ Ñu djai, tơlơi hơdip Ñu pơsăn, laih anŭn drah Ñu ƀlĕ, Ñu dưi blơi glaĭ abih bang rĭm čô ană mơnuih gơmơi hlơi pô đaŏ kơ Ih, anŭn yơh Ih yap gơmơi jing ană bă Ih. Laih anŭn ơ Khua Yang, kiăng kơ Ih čông atăt kơ gơmơi amăng abih bang hrơi, blan, thŭn. Nanao rĭm hrơi rĭm mông, tơdang gơmơi hơdip mă gơmơi pô ƀơi lŏn tơnah anai, gơmơi ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, hmâo tơlơi dưi. Anŭn yua kơ Ih pô čông atăt gơmơi, Ih pha brơi gơmơi abih bang tơlơi hơdip đeh asar. Bơni kơ Ih prŏng prin Ama ah. Laih anŭn brơi kơ gơmơi nao jĕ Ih hiư̆m pă. Gơmơi nao jĕ Ih, Ih kiăng kơ gơmơi pơplih tơlơi hơdip gơmơi pô blung hlâo. Ơ Khua Yang, tơlơi anai sa tơlơi tơnap biă mă ană mơnuih gơmơi. Kơnuih gơmơi soh, kơnuih gơmơi sat, kơnuih gơmơi tơbŭt, kơnuih gơmơi khĕnh, kơnuih gơmơi rơwơ̆ng, abih bang tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi wơ̆t dah gơmơi đaŏ Ih. Pran jua tơlơi hơdip gơmơi nanao dŏ hmâo kơnuih yang sat pha brơi đưm dih. Kơnuih ơi yă gơmơi lĕ rơbuh anŭn dŏ klep, dŏ djă amăng gơmơi, ơ Khua Yang. Samơ̆ abih bang bruă anŭn tơdang gơmơi nao jĕ Ih, gơmơi ƀu dưi ôh. Rơkâo Ih mă abih bang tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi amăng kơnuih gơmơi pô, kiăng gơmơi pơplih kơ phrâo, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru rĭm čô gơmơi amăng sang Ơi Adai gơmơi hăng tơlơi đaŏ kơnang kơjăp, laih kơnang kơ Ih mă đĕ abih bang tơlơi anŭn yua kơ tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ih pô. Laih anŭn nao jĕ Ih, Khua Yang, hmâo tơlơi tŭ yua hơget? Anŭn yơh hmâo tơlơi tŭ yua kiăng kơ hmâo tơlơi khăp tơdruă gơmơi, laih anŭn kring ba čông ba ƀing mơnuih tơdu, ƀing mơnuih kơƀah tơlơi đaŏ, ƀing mơnuih ataih mơ̆ng Ih, ƀing mơnuih ƀu hmâo dŏ jĕ jăm Ih ôh. Kiăng gơmơi pơđur sur tơdruă rĭm čô gơmơi nao dŏ jĕ jăm Ih amăng tơlơi pơjơnum lu ană mơnuih gơmơi lui, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pô djru sang Ơi Adai gơmơi. Laih anŭn tơlơi mă tŭ pri bơni mơ̆ng Ih tơdah gơmơi dŏ jĕ jăm Ih. Tơlơi tŭ yua kơ gơmơi. Anŭn sa hrơi tơdơi gơmơi či hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pô pha brơi. Tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi pơkă ôh. Ană mơnuih gơmơi tŭ tơlơi mơyun mơ̆ng Ih pô, tơlơi bơni mơ̆ng Ih pô. Anŭn yơh tui hăng bruă gơmơi hmâo ngă. Ama ơi, čang rơmang Ih pô djru sang Ơi Adai gơmơi kiăng hmâo tơlơi hơdip dŏ jĕ jăm Ih nanao. Čơdơ̆ng mơ̆ng anai tơl truh hrơi Ih trŭn rai tal dua, kiăng gơmơi dŏ jĕ Ih nanao. Iâu laĭ bơni kơ Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Phung sang Ơi Adai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta hrŏm hơbĭt iâu laĭ tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô, giŏng anŭn ƀing ta adoh Haleluya. Giŏng anŭn dơ̆ng, ding kơna Ơi Adai, Adai Thêu pioh mơ̆ng iâu laĭ pơjưh. Kâo abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt iâu laĭ ding kơna. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih pô čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ơi Adai, Pô bŏ tơlơi khăp, Pô dŏ hơdip hlŏng lar, laih anŭn jing Khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi dưi mơyang. Gơmơi bơni kơ Ih yua kơ mông găl yom pơphan hiam klă mơguah anai. Ih hmâo čŏng atăt rĭm čô gơmơi rai pơ sang jơnum, kiăng hmâo hơdră jơnum kơkuh pơpŭ pơdah ƀô̆ mơta Ih. Gơmơi rĭm čô gơmơi ƀơi anăp Ih, kiăng hmư̆ găn boh pơhiăp Ih, čang rơmang găn mơ̆ng boh hiăp anai, rơkâo Ih djru rĭm čô gơmơi pơ anăp nao thŭn phrâo anai, kiăng kơ nanao gơmơi dŏ jĕ jăm hăng Ih, nanao gơmơi huĭ pŭ kơ Ih, ơ Adai. Ƀơi mông anai gơmơi či jưh, gơmơi či pơdơi, rơkâo Ih wai lăng gŏm krôp rĭm čô gơmơi dŏ gah yŭ tơu tơlơi dưi mơyang Ih, kiăng kơ nanao gơmơi mưn găn tơlơi rơnŭk rơnua Ih gŏm krôp gơmơi. Kâo jao pơyơr abih bang tơlơi hơdip phung sang Ơi Adai Ih, kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen.